Mónica vino a pelear casada. Kira es pro. Y la chiquitina de Coffee pues desayunar Red Bull. Apenas se vino en Coffee empezó. Ya sabes, a la chiquitina distingue una alta autoestima y Coffee no duda un instante en que es Dork. Nuestro diálogo fue corto, pero tajante. Kira, venga amor, que no es para eso. Coffee, píntelas, y yo se las coloreo. Yo callado bronzera. Y yo, aquí se armó el arroz con mango.